Күндү оҕолор, убаастабыллаах тэрийээччилэр, уһуйааччылар, бүгүн биһиги сайыҥҥы чаҕыл күн сахалыы ырыанан дьарыктанар баҕа санаа биир сиргэ түмтэ. Аҕыс ый аам-даам тымныылаах, тоҕус ый тоһуттар дьыбардаах уһун кыһын кэнниттэн сайыҥҥы үтүө күннэри эйэҕэс сыһыаны иитиэхтээн ырыанан толороору, сайын саамай сылааһын сүрэхпитигэр иҥэрэн, доҕордонон, атастанан тархаһаары уонна сулҕаччы бастакы оҕо ырыа лааҕырын аанын үөрүүлээхтик аһаары муһуннубут. Биһиги лааҕырбыт аата Дэгэрэн холууба Көт үрдүккэ диэн. Тоҕо маннык ааттааҕый, ким билэрий? Дэгэрэн ырыа саха баар эрэ баайа. Холууп эйэ мэҥэтэ, холууп ырыа дэгэтэ. Ол дэгэрэн холууба көттүн эһиги ырыаҕытынан, дьиэрэйдин эһиги талааҥҥытынан. Бу күннэр эһиэхэ оҕо сааскыт биир бэлиэ кэминэн буоллунар. Баҕаран туран ыллааҥ, саҥаны арыйыҥ. Бу кылгас сайыммыт саамай үтүө күннэринэн бэйэҕитигэр бэлэх оҥостуҥ. Оҕолор киһи бииргэ түмүстэҕинэ тугу эрэ тэринээри, ситиһээри сорук, сыал-сорук туруорунар. Биһиги эмиэ ол инниттэн сиэр быһыытынан андаҕайыаҕыҥ. Бары хатылаан иһэбинэ түмүн хаҥарбыппын. Саамай сайын чаҕылыгар Биһиги ырыа кутун куоттарбакка, биир да дорҕоону сүтэрбэккэ, ырыаҕа үөрэниэхпит, саҥаттан саҥа күнү Мичээринэн көрсүөхпүт, эйэлээхтик сылдьыахпыт, иллээхтик олоруохпут. Андаҕарбы кэнниттэн бигэргэтэн лааҕырбыт гимнин саха тапталлаах ырыаһыта Христофор Максимов «Эйэ холууба» ырыатын дуораччы ыллыаҕыҥ. Оҕолор эҕэрдэ тылы биэрэбит Сулҕаччы нэһилиэгин баһылыгар Афанасий Егорович Ксенофонтовка. Үтүө күнүнэн күндү оҕолор, ытыктабыллаах лааҕыр тэрийээччилэрэ, бастатан туран бука барыгытын Сулҕаччы нэһилиэгэр ырыа, саха ырыатын дэгэрэн ырыа ырыа бастакы лааҕыра аһыллыбытынан, бастакы сезонунан бука барыгытын нэһилиэк дьаһалтатын уонна нэһилиэк олохтоохторун уонна бэйэм ааппыттан эҕэрдэлиибит. Бастатан туран, мин махталбын тиэрдиэм этэ бу лааҕыры тэрийээччилэргэ, салайааччыларга, оннуттан биһиҥ ырыабытын ылынан биһиэ бу көмөлөһө кэлбит уолаттарбытыгар Манна өттөн үрдээх элбэх киһи үлэлиэхтээх. Билигин хас оҕо буолла? Билигин үрбэккэ оҕоттон бастакы лааҕырбытыгар эмиэ шөөр результат бу бастакы саҕалааһыммыт буолар. Манан билэргит буолуо диэбэтэ дигэр ыҥырыы диэн тугун барытын кыратык билэр оҕолор турдахыт дии. Бу буоллаҕына саха омук дьиҥ ырыата буолар хэп. Дьиҥнээх саха омук ырыата, саха омук культурата диэххэ хэп. Эһиги киэн туттуохтааххыт бу маннык бастакы лааҕырга кэлбиккитинэн бары история хаалар оҕолор буолаҕыт. Быйылгаттан саҕалаан аны сыл ахсын бу лааҕырбыт үлэлиэхтээх. Биллэн туран бу бастакы тэрээһиммит буолан итэҕэстэр быһаҕастар элбэхтэрэ буолуо. Бұны бэйэбит кыайарбытынан иһи туох диэххэ чуҥкуйбакка курдук бу лааҕыргыт лааҕыргыт күннэрин бэһиэлэйдик, көрдөөхтүк уонна оттон элбэҕи билэн көрөн атаараргыт туһугар биһи бу лааҕыр үлэһиттэрэ үлэлиэхтэрэ, кыһыллар бэйэлэрин кылааттарын киллэриэхтэрэ диэн саныыбын. Эһиэхэ баҕарыам этэ оттон бу манна лааҕырга кэлэҥҥит үчүгэйдик ырыаны үөрэтэн, бу дэгэрэҥ ырыаны үөрэтэн, саха норуокка киэҥник тарҕатан, эһиги киэҥ туттуохтааххыт дэгэрэҥ дэгэрэҥ ырыаны ыллыргытыгар. Билигин буоллаҕына сахаларга дьиннэхтэ сахалар бырыан ыллылар. Ол иһин иһэ дьиннэх сахаларгыт. Оннук батта элбэхтэ үөрэтин, саха буоларгыттан киэн туттун, уонна дэгэрэҥ ырыан олох куруутун өрө тутаһа диэн. Кристопер Максимова бары билэҕит да? Кини тугун билэҕит? Эти Кристопер Максимов, Кристопер Трофимович бу төрөөбүт дойдута буолар, хаччы диэн. Ол иһин манна лааҕыр тэрилиннэ, уонна мантан хаҕалаан элбэх эдэр көлүөнэ ыччаттар таххыахтаахтар. Эһиилгит түөр, иннигит түөр эмиэ кэлэн лааҕырдарга айанын аайы кэлэр буолун, манна элбэх оҕолору кытта билсэҥҥит, бэһиэлэйдик оттон көрдөөхтүк атаарыҥ лааҕыргытын. Чону бука барыгытыгар баҕарыам таһаарыылаах үлэни тэрийээччилэргэ, оҕолорго элбэҕи саҥаны, элбэх табаарыстары, саҥа ырыалары. Оннуттан туһалаахтык атаарыҥ. Лааҕыргыт күннэрин. Лааҕыр арыллыбытынан эҕэрдэ. Афанасий Иванович спасибо. Эҕэрдэ тылы биэрэбит Сулҕаччы Христофор Максимов ааттан культура киинин директорыгар Жанна Григорьевна Максимова. Күндү лааҕырбыт оҕолоро, биһиҥ ырыыбытын ыланан кэлбит үлэлиир преподавателларбыт, бу бүгүҥҥү өрөгөйдөөх лааҕырбыт аһыллыытын үөрүүлээх күнүнэн тыыс да барыбытын ытыс тыаһынан өссө биирдэ эҕэрдэлиэхэйиҥ. Дьэ, бу лааҕырбыт саҕаланыаҕыттан үс күн иһигэр эһиги бу Сулҕаччы нэһилиэгин туһунан билистигит, Христофор Максимов ырыаларын, кини айар үлэтин туһунан билистигит. Бүгүн буланы бу биһиги лааҕырбыт дьэ үөрүүлээх аһыллыытыгар кэлэн турабыт. Онон бу үс күн иһигэр эһиги бу лааҕырбыт гимнын билбиккит. Онон бу ырыабытыгар биһиги үлэбит түмүгэ клип уһуллуохтаах, үлэбит олох улахан, элбэх. Онон биһи эрэллээхпит, оҕолорбут наһаа үлэһиттэр, маладьыастар, сүрдээх ырыаҕа баҕалаахтаргытын көрдөрдүгүт. Бу уһуйар иитээччилэргитин олус истэҕит. Онон биһиги бу тэрийэр туох эһини көрөн олох үөрдүбүт. Кырдьык даҕаны бу дэгэрэҥ ырыаҕа баҕалаах уонна ыллыахтарын ырыаны өрө тутар оҕолор мунньустубуттар диэн. Итини этэн туран өссө бу хаалбыт кэмнэрбитигэр өссө күүскэ үлэлээн таһаарыылаахтык бу Христофор Максимов 105 сааһыгар анаммыт ырыа дэгэрэҥ ырыа күрэҕэр тыыс табары кыттан өссө бириис ылан бу биһи нэһилиэкпит дьаһалтата бу улахан дэгэрэҥ оҕолор күрэхтэригэр 25 тыһыынчалаах бириис туруорда. Онтон бу эһиги ылыаххытын сөп. Үчүгэйдик дьарыктанаҥҥыт. Наһаа үчүгэйбит да. Бу Афанасий Егорович бэйэтэ көҕүлээн, бу лааҕыр оҕолоро үөрэнэннэр, өссө дэгэрэҥ ырыата республикаҕа эрэ буолбакка, дойдубут үрдүтүгэр барытыгар тарханарын туһугар бу үлэ-хамнас ыытыллар. Онон өссө биирдэ эҕэрдэлээн тураммыт, биһиги тэрийээччилэр ааттарыттан бу оҕолорбутугар бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ бэлэхпитин туттарабыт. Бу бэлэхпитигэр буоллаҕына киирэр. Эһиги били уугутун, туохутун бэйэҕит туттар тэрилгитин укта сылдьаргытыгар суумка, итииттэн халкалыыр бейсболка, уоннаттан бу лааҕырбыт эмблемалаах, уоннаттан нэһилиэкпит туга суруллар, футболканы бары диинэ биир буол киһи буолан сылдьаргытыгар диэммит уонна бары биир санаалаах дьоннор мунньустуннахпыт дии, биир санаалаах, биир ыллыыр баҕалаах, Онон биир тохтоох буолун диэн тураммыт дьэ бэлэхпитин уунабыт. Айаал Сутаковка. Дьэ саамай улахан олох эрэнэр уолбутугар Айаал кыра эрдэҕиттэн ыллыырын наһаа сөбүлүүр. Дохсун тыстыһынан ола. Аха. Сэр. Бэлэхпитин туттарабыт Иванов Эрчимҥэ. Эрчим биэхэ Соморсунтан кэлэ сылдьар. Эмиэ ыллыырын наһаа сөбүлүүр. Сөп, бэлэхпитин туттарабыт Кириллина Күннэйгэ. Күннэй биэхэ Чурапчы улууһуттан кэлэ сылдьар, Мындаҕаайыттан. Бэлэхпитин туттарабыт Максимҥа. Максим дьахастары күрэхтэрин кыайыылааҕа, лауреата да буолбута. Онон олох эрэлбит улахан. Маладьыас. Так, Данилова Эмилияҕа. Эмилия биһиэхэ Мээндигиттэн кэлбитэ. Эмиэ ыллыыр наһаа үчүгэй баҕалаах оҕо. Маладьыастар. Олесова Миланаҕа. Милана эмиэ Мээндигиттэн биһиэхэ кэлбитэ. Дьэ мантан ыла бары доҕордоһон, биир группаланаҥҥыт. Даниэль, аха, Даниэльга туттарабыт. Даниэль наһаа маладьыас. Кэрэ, онтон Яна Ефремоваҕа. Яночка маладьыас. Аха, Надя Соловьеваҕа. Надя биэхэ Алтантан кэлээдьэр. Надя маладьыас. Василина Носоваҕа. Юлиан, на. Молодец. Даланаҕа. Гоголева Даланаҕа. Батыт дьуһургуһуттар биэттэр абыста. Эһуртахтар. Николаева Аминаҕа. Амина наһаа маладьыас, биһиэхэ манна Маттан кэлээччэр. Дьэрэ. Бурцева Мичияҕа. Дьэ билигин футболкаларгытын кэтэҥҥит бары хаартыскаҕа түһүөхпүт. Бурцева Сандаараҕа. Маладьыас. Ырыатын бу. Ылаахаба Сахайаан аҕам. Виолеттаҕа, Нестрою Виолеттаҕа тыспыт таһынабыт оҕолор. Сандал Павловка би самай кырачаан ырыһыппытыгар дохсун тыс тыаһа. Сандал наһаа маладьыас. Сандал Максимовка Нелли Степановаҕа, Нелличкаҕа. Сандара Ивановаҕа. Сандара биһиэхэ Соморсунтан кэлбитэ. Сөп. Дальше. Мина хаалла. Попова Анжела Хохти. Ага. Онно ти бихруга хоҕу бере. Аха. Онно то биһиги бу ырыаҕа уһуйар тохтор преподавательбытыгар эмиэ бэлэхпитин уунабыт Максим Геннадьевичка. Аха. Ой, как. Аха. Сөп, баһыыбаларын онно дьөссө таһаарыылаах үлэни баҕарабыт. Оҕолор барыма. Бу аҕыйах хонукка элбэҕи билэн саҥа доҕордонон дуоһуйа айанан барыахыт. Эҕэрдэ тылы биэрэбит бу бырайыак бу лааҕыр халайааччытыгар, идейный көҕүлээччитигэр Александра Николаевна Матвееваҕа. Сир оҕолор, бары чөй баайтык, наһаа чөйдүк ыллыы сылдьаллар, бары ырыаларын биллилэр, уонна сольнай ырыатын кытаатаҥҥыт бары наизусть билэ сатыахха наада, хэп оҕолор. Бары көхтөөх баҕайылар. Көрдөөх баҕайылар, сүрдээҕин баҕалаахтар. Онон бу хаалбыт күннэргэ өссө үчүгэйдик үлэлэһиэхпит, таһаарыылаахтык хамсаныахпыт. Эҕэрдэ аһылыктан! Ура диэхэйин! Ура! Ыллыыр ырыаҕыт кынат буоллун, ырыа олох аргыһа. Ыллыыр киһи олоҕо чэпчиир, үлэтэ тахсыылаах буолар. Ырыанан олоруҥ, ырыанан сылдьыҥ, ырыанан ырыаны ыллааҥ. Дэгэрэҥ холууба көт үрдүккэ ырыалааҕыра үлэтин саҕалаата, барыгытыгар ситиһиини уонна эҕэрдэлиибит. Билигин хаартыскаҕа түһэбит оҕолоор.